Haino hai TR01Z5136 marini khungsa bike malkhung thutai kwlangmani bai sago dukhu mankha khoroksa chakra. Patimung Teliamura bazar amchaio. Paithago chakrano tubujakha Teliamura bwkhakse sakham nogo. Haino hai salbrumno thakle lahar patimungo kwlai sago dukhu manmani eba langma arimani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno koktwmani bisingtwi sawi mankha. Tangsalo TR01Z5136 marini khungsa bike malkhung khoroksa chakrano uklok twi phai thutai kwlangmani bai sago dukhu mankha. Mung Dhirendra Chandra Das, patimung Teliamura bazar amchaio. Abai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago fire service ni adongrok phai o chakrano tubujakha Teliamura bwkhakse sakham nogo. Indira গান্ধী স্টেশনে না, যে একটা লোক বাইকটা বাড়ি দিচ্ছে। সাথে সাথে আমরা গেলাম, পুলিশ এবং একজন বয়স্ক লোক রাস্তার মধ্যে পড়ে গেছে। সাথে সাথে আমি নিয়ে রেস্কিউ করে তেলিয়ামুড়া হসপিটালে নিয়ে এসেছি। নাম কি? নাম হলো ধীরেন্দ্র চন্দ্র দাস। কোনানে বাড়ি? বাড়ি সুতোছড়া। বাইক ধরা হয়েছে, বাইক পাওয়া গেছে? হ্যাঁ, বাইক পাওয়া গেছে। বাইকের নাম্বারটা আসেনি? বাইকের নাম্বার আছে। TR01Z5136. Paithak koktwma swijakmani joratwi sago dukhu manwino Teliamura bwkhakse sakham nogo saknarwjagwi tongmani koktwma. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, o malkhung thutai kwlangnaino police romani koktwmabo kasui phaikha. Patimungno kitingwi kisisa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang.